28 October 2025. Lahorijan four lane along Karbi alongle keche aso atum kacheraiji aphan kabor-i. Interstate border Karbi Anglong Dimapur adui ahoi Lahorijan four lane ari Karbi alongle keche aso atum kacheraiji aphan kabor-i. Sonsi alongle ahemphu atum pen nangkachethandun ateng ke, ari ang-ang ako penta bangso alongle ke ahemphu binong mate patta alongle lake chepatepek ajok, longle ahemphu methang kachesong pen kechun chedet ajok organization atum kacherap chetodunji aphan adim along an humri dam. Bangso aphi alanglitum pen pherangke atum aphan nangpachinidun ateng ke, Karbi alongle Karbi si chelongvek nangji, keche aso arideng pedam longle. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat asai ta dengponpe pulote, ansose erset pungset kachesong asai tame deng nangkokpo pusi nangpachinidun. Bokajan pen birta pangdakpon Irai Rongpi, News 24 Karbi Anglong. Neli men abangke Dorson Kro lo. Lapen pini laso alongle abangke nelitum 2016 aningkan si nelitum patta bonailo. Lapen laso pen vangbom tame nelitum batai batai tame vanglo, vang pen nelitum chelangbomlo, laso ke hem tin kelang. Sitame recently ningkan hini dolo bon. Atum dak nak, lahu kengsang atum dak kevang. Lasi nelitum council pen ta, council pen ta chairman Mondol SK atum pen ta vanglinlo. Dak gute mane along survey korilo. First ta thankanglo. Je dak patta land do, longle hemphu atum do. Nangtum hem kimri, construction klemri. Pukanglo. Puvoiphit ta mela atum kenamne. Lasi pini abangke, laso patta patta nelitum vang pen atum kenamne ajoksi pini abangke nelitum ba neli ahin pen tame asong atum aphan kerap chohanglo. Lasi pini alanglitum, nelitum kerap chohang pen alanglitum pini dak anang humrilo. Lasi alanglitum aphan tame ning samuanlo. Lasi laso alongle abangke ajat pen non laso alongle longvek nangpo. Lasi alanglitum asong aphan ta la neli choningri abangke, alanglitum ta pini vangchot palailo. Laso alongle longle tik alang ta nelitum along, neliphan mate nelitum along alanglitum ta cherapdunpo pusi alanglitum aphan neli ning kethepon thiplo. Nangli along patta do nang? Oh, patta do. Patta abangke settlement ta dolo, lapen revenue ta dolo. Jo. La settlement lo. Settlement lo. Laso abangke revenue lo. Lapen laso abangke map lo. Lake map lo. Lapen laso abangke hala aphrang SK barim non retire lo. Mitul Terang asopo amendment do. Lata chok settlement lo. Laso abang revenue lo. Lapen sob miyadi patta side lo. Lalo. Lasi pini korte atum aphan ta choro parpik lo, alanglitum an pini dak nangpadukdun apot ke. Lasi alanglitum aphan ta choningri abangke, laso longle longle tik ke, latum abangke sanam thung tik abangke, alanglitum aphan ta laso pini semak thak, mane klemrap ke pu. Pusi alanglitum aphan choningri ponlo. Lalo. Ladak Lahorijan along, border along nelitum kopi pusi nelitum nanghumri nangkok ma pulo tangte, nelitum nanghumri, song dhorom party puchi pupepin pen nelitum dak nanghumrilo. Athema pi apot ma pulo tangte, ilitum Karbi Anglong alongle, border along, border along kedo alongle, lapen ke border along kedo atum, nelitum amen ke jongdak detlo, ampen ta sar atum same amen ke pachinidaklo. Lasi laso labangso krohem alongle kepalar ke komat ma pulo tangte Miya pen lapen ke Bihari. Bihari pen Miya kopusonsi laso alongle kepalar longpoplo. Kopusonsi kejor longpoplo. Dak emethang Karbi Anglong along, emethang alongle aphelang kecheraikom nangji pusi kaike sitame nelitum alongtin sitame keningje, Karbi Anglong arat atum aphan kepachini. Anuttin aphan sitame nelitum message kipi. Karbi Anglong along border along along sitame cheraidun nangji, chelangdun nangji pu. Sitame pini arni lapuson in bang aso si emethang Karbi alongle nangpalarpi abangke ning dukpik hangjang, ning oipik hangjang. Pini arni nelitum laso signboard nangketar. Laso signboard nangketar pen nelitum ako penap arni sitame theklongledet pulo tangte nelitum dak erset pungset sitame nelitum sodak pen sitame nelitum kachesong asai dengji. Lapen ke pini nelitum isong vet kali kevang nelitum Karbi National Organization, KNO asong hui ahin pen nelitum dak kipu, nelitum ahin pen kipu damji abangke lapulo, emethang Karbi alongle along pulo tangte arjap thip nangji pusi Karbi Anglong arat aphan tame nelitum ahin pen pachini. Nanglitum ke kopi asong pen iklo ni? Nelitum Karbi National Organization, KNO. Nangli abangke, arpu ke? Neli Finance Secretary. Pini dak nanglitum Lahorijan ladak four lane angkung along nanglitum kopi aphuthak si dak nangkahumrilo lapen kenangsot kopilo nanglitum pachini kangtung ke? Nelitum pini pi pusi dak vang nangkok athema ke lake jasemet ke longle alam. Ladak longle alam dak nangle rok abang ke ahemphu abang ke pu nane ho. Amen sono. Dorson Kro, Dorson Kro pen Nitul Terang alongle. Dak pini latum nangchihumrilo arjiding klui pen latum. Je ladak netum alongle pu pen alanglitum aphan dak kedo abang ke keche besum si do Bihari atum lapen ladak dalal atum, la dalal atum abang ke la Kro sangho pen la Terang sangho alongle abang ke latum already chojordetlo. La kachojor amen abang ke je ladak Rustom Shah lapen John, labang Muslim amonit lapen Jos, John Anar. Latum si la Kro sangho alongle abang ke dak chojorpidetlo. Lasi pini nelitum pedap adap baji 10 pen nelitum alanglitum aphan birta pale pen alanglitum nonpu anta vang haihe, kopi apotsi kevang haihe ma pulote alanglitum along ke patta ta ave, ajat ta ave, non nelitum pu Kro sangho pen Terang sangho aphan chingki chingvailo, alanglitum alongsi dak Mondol office pen ta ekdom patta abang ke already clear lo. Lasi prapjin pen nelitum lapu iliphit kedo la Bihari atum aphan pulo, alanglitum labang ke thurnangji, thurthe pulote nelitum dak sodak tame nelitum dak kachesong dopo. Lasi longle abang ke Karbi atum abangsi chelong nangpo. Lapen pu neliphit Ronghang sangho ta ningje thupo. Laso alongle jasemet pet abang ke alongle malik vek abang ke Karbi lo. Athema ilitum kelang dam nangkok abang ke land documents komatsi patta holder ma halasi malik lo. Apotsi la non kekim plir ahem abang ke lake Bihari atum aron ri pen juntu ilitum Karbi alongle, mane ladak border pu amen pensi halatum abang ke longle chera ladak nangthi bor-ilo. Alangtum nangdokhor bor-i si latum abang lahai hem kimproklo. Lasi alangtum aron repin pensi kekim labang ke. Athema la longle apatta malik pulote ilitum la theklonglo. Nitul Terang. Nitul Terang ahemphu chechinine pin pensi lahai ahem abang kimprek. Lasi nelitum akenang abang lalo. Prapjin pen lahai ahem abang ke eviction kori nangpo, lahai abang ke prilap nangpo. Lapen ilitum methang amonit si chelong nangpo. Lapen isi abang ke lahelo, jasemet pet abang ke ladak angbong along ilitum amonit atum ta do, kesiman ahormu ke. Athema border ahormu pulo tangte border alongle alam ke ke non het pen alam ke kali lake. Kedamtang pen ta ilitum theklong bomlo. Pi apotsi ilitum border alongle bang akhei along damret ma pulo tangte lake ilitum amonit atum ta kechokche theta. Athema penang amonit atum dak angbong achijok dun atum do. Kengsang aso atum along kapadamjui ke lake emethang kechokche avepin pu ilitum si pu un-e. Lasi nelitum non ladak location dak nelitum dak si dolo hon nelitum jong angtung. Majok le ladak nangchijokdun. Majok a-Karbi le nangchijokdun pusitame la dalal atum an abang ke lake khei hotur lo. Athema ilitum longle henlo ilitum kachinghon nai. Longle ke itum inchi sita pithekthe. Laso along jongsi alangtum abang dalal amen pen kaprek kengsang aso atum aphan jongsi longle kapadamji pulo tang la nelitum abang ke chedondun thekthe. Nelitum pini ladak kevang, nelitum song chipupe pinlo, nelitum dak join do, join lo, kaprek kaprek asong si nelitum dak vanglo. Lasi pini ladak lahai signboard nang-elo, ladak jongsi penap penapdik jongsi kopine alangtum jongsi dak nangtengkheng dokok pulote nelitum tame Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kachiningri lalo. Nanglitum tame prapjin pen ladak nanghumri non, lapen lake border issue apotsi alanglitum ta nangkelangdun charivek nangji abang ke alanglitum ta daito do. Lapen ke ilitum laso border alongle abang ke bang along anut kaprek aphan ke padamdedetji aphansi nelitum pini arni ladak vanglo. Dalal pu nangli pu lasi komat ma la laso abang nanglitum chini ma? Dalal abang ke mina Karbi abang ke non mat ke nangklang ahe athema pini abang ilitum dolo pusi nut hani do mo pen lapu tovar ke halatum ke do. Tame nangsang ahe det hai. Tame ladak non amat keklang ham abang ke kengsang aso lo Miya do nak, Miya ta do, lapen ke Bihari atum do. Alanglitum si non amat ke lahai alongle kejor kenam akam alanglitum si klembomlo. Athema aron repin masi alanglitum klembomlo. Lasi pini abang ke nelitum alongle malik ta longlo. Kedamtang arni pen sitame longle malik atum ladak chevangpiklo. Batai batai lo chevang, latum aphan lamsam pen pu-olo. Sitame latum aphan kapherere kelang plot pensi pini arni lason a-building thepo latum kimtanlo. Lasi pini abang ke sai jokje, nelitum ta chingrumsi, song chingrumsi pini abang ke alanglitum along ahemphu vek ilitum Karbi along ahemphu vek alongsi nelitum karjap dun masi pini dak nanghumrilo nelitum. Labangso banghini amen pen alongle ko-an dak dolo? Kadokave ladak abang ke 14 bighas, 4 kothas, 15 losa. Ladak abang ke? Same lo. Same lo. Oh, homan lo, la homan lo pulote 24 bighas lo. 25 bighas bak lerok po, kadokave. Oh, 28 bighas, oh. Neli abang ke KNYC along finance secretary lo, central committee. Lapen lason athak lapu kaprek kaprek asong ta dolang ladak nelitum angbong lo. Jongsi kevangjilang arni la labangso kachikim prek ahem chipri prek pute nanglitum pilo sai kedeng pon? Labang nelitum sodak pen ladak abang chesong nangkokpo.